Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Size nelizwi lenkuthazo namhlanje. Nakweyiphi nengxaki okuyo uza komelela. NdikuYeremiya wokuqala ivesi yeshumi elinanye siphele kwivesi yeshumi elinesibini. Labuya leza kum ilizwi likaYehova lisithi, ubona ntoni na, Yeremiya? Masifake amagama wethu pha. Ndathi, ndibona uswazi lomthi wesamoni. 12 Waza uYehova wathi kum, ulungisile ukubona, ngokuba ndiya kulinda phezu kwelizwi lam ukulenza. Nali ilizwi lenkuthazo kum nawe, elokuba masisoloko sithembe ilizwi likaYehova, ngoba uthi uzawulinda phezu kwalo alibone ukuba liyayenza le nto ayithethileyo. Into ethetha into yoba mna nawe masivumelaneni ngelizwi likaYehova. Masithini, let's keep believing God and his word. Let's trust him. Keep trusting God. Keep walking by faith, not by sight. Kwakunini simthemba uYehova esehle enyuka nathi esiphephisa? Namhlanje ngumzuzu wokugqibela. Ngumzuzu wokugqibela kaloku ngoku. Sesikude kuye ngoku. Oko sahlukaniswa yiCOVID noYehova. Oko samqumbela ukusuka kwiCOVID nanamhlanje na. Ha-a. Asingavumi. Kusasa masihambeni, sihambeni siyeni ecaweni. Siyakhuthazeka namhlanje. Uba le nto oyithembileyo ukuthi uYehova uza kwenzela, mthembe. Mthembe kweso sigulo sakho. Mthembe kule oyifunayo. Ufuna umsebenzi, mthembe. Utsho uthi faka igama lakho lapha. Umthembe. Ngoku uthetha nathi la, akathethi nomnye umntu. Masibuyeleni kuYehova. Usifuna nathi, uyazibona iintlupheko zethu, uyabona indlela esitsala ngayo nzima. So let's swallow our pride, guys. Sibuyeleni ecaweni. Uthi uYeremiya kuJohn 15 verse 7, uthi ukuba nihleli kum nelizwi lam lihlale kuni, nantoni enaniyicelayo niyoyenzela. Masihlaleni kwilizwi lakhe, silethemba, simthemba njalo. Wethembekile. Khuthazeka kakhulu namhlanje. God loves you and nathi sikuthanda kakhulu. Enkosi.